C'était fait? Oui. Le prochain auteur, je vais vous présenter assez curieusement. Il n'ira pas ses propres textes à lui qui sont dans le recueil. Fait que je vais vous présenter. C'est quelqu'un que j'aime beaucoup, beaucoup en passant. Et puis je me retrouve dans ses textes. Et je vais donc vous le présenter en lisant un de ses textes qui est dans le recueil, puisque lui, il ne veut pas le lire. Voilà pourquoi je crie. Je suis seul, coincé entre moi et moi-même, entre deux personnalités que je ne peux dissocier. Comme mon âme et mon esprit, je dois ainsi vivre entre eux deux, entre leurs bagarres à n'en plus finir, entre leurs crises de folie qui grondent en moi. En mon cœur mal établi, entre eux, eux qui s'en veulent, sans se comprendre, sans arriver à s'entendre. Entre eux, il n'y a aucune accalmie. Ils se battent en moi le jour et la nuit. Aucun répit ne m'est accordé, ni l'intense repos du guerrier. Voilà pourquoi je crie. Voilà comment ressort mon cri. Si les mots ne ressortent pas, les douleurs deviennent trop vives. Les mots, soulagés par les mots, pas toujours, malheureusement, pas dans mon cas, mais ils sont soulagés parfois. Avant de refaire surface en frappant de plein fouet. Douleur mineure? Non, que des cas majeurs. En intensité, et il me brûle le sang. Qui détermine une finale? Elle semble arriver en force, en trop grande force pour que je puisse m'y préparer. Et quand sera la finale? En temps? En lieu? Aucun avertissement ne sera clarifié, aucune chance de savoir à l'avance, seul à travers le temps des mots, seul avec le temps de décrire ces mots. Je vous présente Lou J.F. Solitaire. Merci pour la lecture. Bonjour tout le monde. Bonjour. Parle proche du micro, on n'entend pas. Je vais prendre l'autre. Tu m'entends? Très peu. Très peu? Voilà, Là, là, ah, c'est ok. C'est bon. Je vais lire les textes de Nina Minizen. Mes hauts de hurlements. Désordre tumultueux qui me consument en leur feu. Je voudrais être une goutte de rosée pour disparaître au petit matin. Quand les chemins abandonnés ne seront plus qu'un chagrin, je me consume, m'évapore, à grands coups de métaphore. Bel mes les mots de minuit, essuie mes peines et mes ennuis. J'enfonce mon cheval de fer, tourne la poignée pour chasser l'enfer. Grisante est la vitesse, mon cœur n'est plus en liesse. Abandonné, je resterai, en mon corps et en pensée, car vide au creux de moi-même, meurtri et violé par le passé. Je m'étourdis de mon présent, coupe dans mes veines le sang, des ingaros et des gitans. Je vais à leur devant, retrouver mes frères, retrouver la mer. Mes hauts hurlements sur désir d'amour et de sentiments me laissent à penser que la vie recommence, que le passé n'est plus que transhumance. Pourtant, encore une fois, la tristesse est là, qui m'envahit et m'engloutit tout à la fois. Il me manque le temps pour profiter de tous les instants. Un jour, il me manquera aussi la vie. Alors je me glisse en son lit, pour assouvir au passage mes désirs les plus fous et les moins sages. On va recommencer ce petit mot-là. Déraisonnable, me dira-t-on, qu'importe la raison. Je profite de l'instant qui passe avant qu'il ne me rende grâce. Je m'étourdis de mes pensées sous fond d'amour et de volupté. Le deuxième texte s'appelle « Pluie divine ». Illuminée
telles des lucioles dans la pénombre. La tête redressée vers le ciel, je vagabonde avec mon ombre, bannissant tous les faits et gestes languissants, mes jambes flageolantes et mes yeux larmoyants. Je découvre ma vie d'une manière mélancolique. Après la rupture d'une histoire bucolique, les pluies commencent à tomber sur les gros pavés de la grande avenue, formant des flaques d'eau. Je me décide enfin à cesser mon chemin. Je demeure dans ma tristesse, mouillée jusqu'aux os. En sanglots, je m'exile, sans fin, dans mes pensées. Je ne veux vivre éternellement dans mon chagrin. La pluie camoufle mes larmes de romantique. Sans l'amour, je ne suis plus rien. Mon cœur est meurtri. Des palpitations font écho dans mon corps en émoi. En un instant, cette soirée amère est devenue magique. Par cette nuit, mon cœur a retrouvé son répit, de ce ravissement dans les bras de la pluie. Derrière les nuages gris, jaillit un rayon de soleil, présentant un arc-en-ciel à la nuée cesse enfin. L'aube se lève aujourd'hui, et bien plus lentement. Serait-ce la vie qui soudain immortalise le temps, pour chasser à jamais les tourments et les peines, pour sublimer aussi les souvenirs d'antan. Merci beaucoup. J'ai eu l'honneur que Michael me demande pour faire la préface de son recueil, Chant d'automne suivi de Rossignol. Je vais lire la préface plus un texte après. Dès les premiers mots de Chant d'automne, on ressent la douleur, on perçoit le besoin d'amour. La poésie de Michael O'Niven, aussi sombre qu'elle soit, est magnifique à lire et à relire. Des thèmes qui font rêver et inspirent, avec des mots vrais que Michael nous fait vivre par ses mots. Mots MOX et douleur, écrits avec une telle intensité que l'on ne saurait demeurer insensible à l'homme qu'il transpire. Poète rêveur de beauté, d'intensité dans l'amour, sa réalité ne fut pas toujours idyllique. Il y a dans ce recueil un mélange d'émotions, de splendeur, mélancolie. Tout, même les plus sombres poésies reflètent l'amour. Un besoin infaillible d'aimer. Un réalisme envers et contre tout. Que nous avons de près ou de loin déjà vécu, tout comme lui. Nous nous retrouvons dans ses écrits, les plus doux comme les plus durs. Ils sont tellement vrais. Voici un homme et un poète véritable, dans son art comme dans sa vie. C'est un honneur pour moi que d'avoir été invité à écrire ces quelques lignes. Merci beaucoup, Michael. Continue à nous faire rêver. Mélancolia. Cette brise qui berçait mon âme s'est éteinte, faisant place à un vent violent qui a dévasté, englouti. Je me suis réfugié sur ce nuage haut, d'où je peux voir monts et sommets, et constater la désolation. J'ai perdu ma crique isolée, où patiemment je construisais un arbre d'amour et de paix. Pour vous, pour toi, mon aimé. Il y fait si froid sur ces hauteurs, et votre terre me manque tant. Mes mots se perdent en longueur, se couchent haletant.
Les feuilles vous avez écrit, les feuilles où vous avez écrit ces éloges de cœur, de ma main en ce recueil transcrit, peine à laisser l'imprimer. Chaque jour, comme des maudits, ils molestent sans vergogne. Ceux qui les poussent à mourir, leur lutte est inégale, tant ils sont pleins de haine. L'on m'appelle au secours, je suis obligé de leur avouer, cette impuissance à vous, des amis. La mélancolie me scie, lorsque je laisse aller mes souvenirs. Voici bientôt 2 livres à rendre, les cœurs ivres, de peine, de folie, d'amour. Ce sera ainsi toujours. Las, je m'assiège profondément. Laisse s'enfoncer mon corps, mon esprit, à l'heure d'école, sans ceinture de sécurité. Je dors, je rêve, je suis avec vous. Je caresse vos cheveux, je vous regarde dans les yeux. Je vous suggère de laisser nos corps nous consumer de nos efforts. Je me vois encore découvrir votre beauté, la saisir. Enlève l'honorer. Je me sens pénétrer. Votre vie assoiffée. Je m'entends contempler. Votre plaisir accéléré. Mon cœur bat si fort. Mon âme plane encore. J'ai été parachuté de ce paradis rejeté. Je brûle de cet enfer. Seul et à cœur ouvert, mes cicatrices saignent. Ma peine s'y baigne. Elle a encore gagné. Merci beaucoup. Alors, c'était Lou JF, qu'on remercie chaleureusement aussi. C'est aussi un travailleur infatigable, une présence tranquille, discrète, qui prend, il filme beaucoup d'événements. Voilà. Alors,